Kad pričvrljiš nešto, pa valjda kad stisneš nešto, stegneš nešto, ja? To je verovatno pričvrstiti. Kod Aleksandrovca župan. Ima li kod vas reč pričvrlji? Ima. Znači, više značenja, da kažem. Pričvrlji baš ono što se u Nemanjićima kaže. I pričvrlji kao pričvrljio sam prst, prebio prst. Na brzaka ispržiti nešto kad si gladan i jako, pa treba nešto da se pričvrlji, da se pojede. Pričvrljim, to znači kad nešto... Šta je to? Čekaj, znači to je kad... Pa nešto kao... Ne znam šta je to. Ne, znam šta je, ali ne mogu sad da ga objasnim. Objasni mi na primjeru. Na primjeru. A recimo kad hoću nešto da zamažem, da nešto umotam, da ga sakrijem, da se ne vidi, tako nešto recimo slično tome. Pričvrlji. I kod nas nešto ima slično to. Pričvrljiti, pritegnuti, tako nešto. Pritegnuti. Pritisnuto nešto. Pričvrlji, to ima riječi kod nas. Pričvrlji kad se nešto stegne ili pritegne uz nešto, to je pričvrlji, to se i kod nas, to cizam. Pričvrlji, zavrnuti, zategnuti, zašrafiti nešto, uglavnom zatvoriti. Pritegnuti. Pritisne, stegne. Pritegni. Pričvrlji, pritegni.